Last shot. Justin. Stefan! Paulino for 3. Short. Rebound number 10. Ayaw talaga, ayaw. Wala, sports center yan eh. May center mo. Oo. Sports center doon po yun. Ayan na. Matututok din yan. Nice pass. Grabe yun ah. Guzman. Kanya pa rin. Paulino. Nasa kay Justin. Paulino ulit. Guzman. Wala. Kanya pa rin. Ato pa. Kuya Jay. Still. Naabot ni Goma. Paulino. Jay Guzman. Short. Rebound. Number 2. Pass. Uy. Fake news. Number 11. Wala. Natapik ni. Okay, umami na. Uy, ganda ng Sabi ah. ganda ng pasa mo. Parang pinasa mo sa sarili mo ah. Galit na tayo ito. 4-0. Galit sa court. 4-0. Court play. Lamang sila. Uy. Good. Nadulas. Number 11 to number 7 to number 11. Nangaliwa. 2 points. Nahuli. Hindi nahuli. Kung Samson yung lumayak mo, ating huli yun. Justin, 4-3. Wow. 6-3. Huli. Kanya ulit. Uy, sayang. 5 points sana. Nanggulang ka na, hindi mo nakuha. 6-3. Good. Labas agad. Running time. Paulino. Rui Andres. Wala. Iwan. Talaga. Uy, grabe mga pasahan dyan ah. Musot pa yan ah. Gago ka. 8-3. 8-3. 8-3. Ang ating talaan. Paulino. Sin. Bomba na. 16. Fake news. Melton. Wala pa rin. Ay, tatlo na sila doon. 8-5. 8-5. Number 11. Rui Andres. Ay, 2 points. patay. Pasag ang points. Tres. Nasa kabila ka na. 11-5. Ah. Justin. Binalik. Jay Guzman. Loader. 2 points. 11-7. 7-11. Papatawa to. Score yarn. Supal. Supal na. Tantado. Gakit. 2 points. Galit, kumakain ng buhos. 11-9. Dalawa na lang. 9-11. 9-11. Number 61. Wala. Naribori. Luka. Paulino. To number block. Number 8. 2 points. Number block naman. Lol. Ulul. All 11. Column 2. Ang galing. Diaz. Agawan. Number red to number block. Bag. Pinasa na guess ito. Pinasa kay Guzman. Easy 2 points. 13-11. Change favor. Oras. Change favor na. 5 minutes 30 seconds. Number 7. Natapik. Easy Guzman. Di na shoot. Pag na-shoot, basket. Change court ko na siya. Change court pag na-shoot. Nice pass. Change court. All 13. Change mom. Uy. Sana all. Maraming ma. Bastos mo talaga kay Kailan no? Talaga, natututunan ko lang sa inyo. Bait-bait ko dati nung ano eh. Change mom. Bago ako maglaro ano eh. Ma'am. Huwag gano'n. Stick to one lang tayo. Short. Uy. Nice pass.
5 minutes. 5 minutes remaining. Sisira nga ako. Sige, yan. Wag, wag ka, ano? Thank you. Nice game. Ingat. Paulino. Ingat. Number red. For 3. Ah. Pasok sa pet ka to. Number blue. Number blue, and then number red. WJ, bilang number blue. Number blue, 2 points. Bravo, blue. Grabe yun ah. Number blue. Grabe. Number blue. Tandado. Mama mo blue puta. Kuya Jay, yoy! Sayang, kala ko kakautit eh. Foul by number red. Second team foul. Wala na po tayo ng tingin ah. Walang madaya ngayon eh. Wala na po tayo ng Still, nakawa pa rin. Number 2, Arriba, Gaki. To De Guzman. De Guzman to Melton. Wala, pasa lang pala. Number red. Paulino. Spin. Step mom. Melton! Abot mo yun eh. Good. Abot pa yun eh. Abot naman. Pogi. Hindi lang nasalo. Pogi. Jelly. Dali pa. Paulino. Uy! To number red. Nice pass. Easy 2 points. Grabe na passing skills. Marami. Mabili. Oops, naiwan. Number 11. Number blue. Number 7. Paulino, still. WJ. Spin. Uy! Grabe yun. De Guzman. Ganyan, tres. Patay, matres. 15-21. 15-21. Anim, ang lamang. Apat na lang, 2 minutes, 30 seconds. Libre na naman. 2 points. Balik sa anim. 23-17. 2 minutes, 20 seconds. Mahaba pa. Anim lang yan, anim. Nice pass. 23-19, 4. 2 minutes, 10 seconds. Gakit. 25-19. Namang matangkat. Number 7, takpan. 10 to shoot. 28-19. Biglang lumayo. Balik sa 8 namang. 7 shoot. Defensive rebound. Wala. Rebound, number 8. To number black. To Paulino. Papasok na kaya? After ng 10 tira? Wala pa rin. Aray mo. Still. De Guzman. 1 minute, 15 seconds. Tuloy mo. Ayun yung step mo, magyata gumanon. Hindi naman Yata makakabili. na nandun ah. Bastos talaga. Ito po yung mga ano sa amin, yung mga bastos po sa amin. Ay, yes, Danny! Gamit eh. RQQ. Hard control delete. Tumira na ang trend. Number 11. 5. 40 seconds remaining. Parang PCR yung si tinatira. Ibang layo. Number 61. Umahon. Nakakalin. Diba, number blue. 2 points. 25 seconds remaining. De Guzman. Wala. Nariboni. Total. 2 points. 15 seconds remaining. Wow! Replay namin yung ano. 7, 6, 5,
4, Bago yung alam Three. ko, hindi ko ilito yan. 2, 1. Wala talaga. Kauli-ulang tira, wala pa rin.